Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Untuk sahabat Cakrawala Adventure, ya, untuk saat ini kami akan memperkenalkan ya, salah satu pengobatan herbal untuk penderita batuk-batuk berdahak yang sulit keluar. Ya. Insya Allah dengan ikhtiar pengobatan ini, keluhan-keluhan batuk berdahak yang selama ini sangat mengganggu insya Allah bisa sembuh. Dan hal ini sudah kami buktikan bahwa ketika kami menderita atau mengalami batuk-batuk berdahak, maka dengan mempraktekkan dan meminum ramuan ini yang terdiri dari madu, jeruk nipis, atau bisa juga dengan minuman yang lain seperti teh, air hangat dan lain sebagainya, alhamdulillah batuk itu bisa sembuh. Ya. Dalam hal ini perlu kita sampaikan bahwa jeruk nipis dengan kandungan kalori, karbohidrat, protein, lemak, serta kalsium, serta vitamin yang ada di dalamnya, maka jeruk nipis ini mampu mencegah kerusakan sel tubuh. Ya. Karena jeruk nipis ini mengandung antioksidan tinggi, ya, sehingga bisa mencegah kerusakan sel-sel di dalam tubuh yang bisa menjadi penyebab munculnya penyakit-penyakit berbahaya seperti diabetes, kanker, pernapasan, dan demensia, serta penyakit-penyakit yang lainnya. Di samping itu, jeruk nipis dengan kandungan yang ada di dalamnya juga mampu meningkatkan daya tahan tubuh. Ya, karena jeruk nipis kaya akan kandungan vitamin C-nya yang baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh, sehingga menjadikan kita tidak mudah terserang penyakit. Menurut satu penelitian, jeruk nipis juga dapat membantu menurunkan tekanan darah yang merupakan faktor risiko utama penyakit jantung. Selain itu, mengonsumsi jeruk nipis dengan secara rutin juga dipercaya dapat mencegah terjadinya penyempitan pembuluh darah. Kandungan jeruk nipis yang bernama limonin diyakini dapat membantu mencegah pertumbuhan bakteri yang berjenis Streptococcus. Bakteri ini dapat menyebabkan berbagai penyakit seperti infeksi di rongga mulut dan saluran pernapasan. Maka mari kita praktekkan bagaimana cara untuk meracik jeruk nipis ini yang insya Allah sangat sederhana sekali, tetapi khasiatnya sangat luar biasa. Ya. Yaitu dengan menyiapkan ya, satu jeruk nipis, pisau, kemudian gelas dan sendok untuk tempat kita menuangkan jeruk nipis dan madu, dan juga air putih untuk menyeduhnya. Ya. Langkah yang pertama yang bisa kita kerjakan adalah dengan menuangkan madu ke dalam gelas secukupnya. Ya. Jadi kita tuangkan madu di dalam gelas secukupnya untuk kita campurkan nanti dengan irisan jeruk nipis. Setelah kita tuangkan madu ke dalam gelas, kemudian kita tuangkan air secukupnya. Setelah kita tuangkan madu dan air, maka kemudian kita aduk rata sampai madu bisa merata. Setelah air madu siap, maka langkah selanjutnya adalah kita siapkan untuk memotong jeruk nipisnya. Ya. Jadi kita potong jeruk nipisnya dengan pisau, kita belah menjadi dua. Setelah itu nanti kita peras, ya. Kita peras ke dalam air madu tadi plus dengan kulitnya. Ya. Jadi plus dengan kulitnya, tidak hanya sekedar
air jeruk nipis tapi plus dengan kulitnya. Ini yang kami rasakan lebih efektif untuk menghilangkan batuk-batuk berdahak. Kita iris jeruk nipis menjadi 2 bagian. Nah, setelah menjadi 2 bagian, maka kemudian kita peras airnya ke dalam air madu tersebut. Oke, dalam air madu tersebut. Ya, seperti ini. Kita peras sampai tuntas. Ya. Setelah tuntas, baru kita masukkan jeruk plus kulitnya. Kemudian yang separuh lagi bisa kita lakukan yang sama. Kita peras. Setelah selesai juga kita masukkan plus kulitnya. Ya, kita aduk rata. Kemudian kita ambil atau sisihkan isinya atau biji-biji jeruknya supaya enggak ikut keminum. Setelah dirasa kulitnya atau isinya ini sudah bersih, sudah diangkat, sudah disisihkan, maka kita aduk kembali. Ya, kita aduk kembali. Ya. Setelah itu ramuan ini siap kita minum. Ya. Dalam hal ini tidak harus madu, ya, sebagai campurannya, tetapi bisa dengan air putih hangat ataupun air teh, ya. Tetapi tidak boleh pakai es, ya. Kalau yang bagus adalah air hangat, ya. Tetapi mengapa saya menggunakan madu? Karena madu ini salah satu, ya, resep tibun nabawi atau pengobatan yang dianjurkan oleh Nabi, yang secara medis juga mampu menetralisir segala asam lambung dan juga dapat meningkatkan daya imun atau ketahanan tubuh kita. Maka yang paling bagus untuk diracik dengan jeruk nipis adalah madu. Nah, setelah selesai, maka racikan ini bisa kita minum dengan syarat racikan ini diminum setelah makan. Ya. Kalau penderita batuk sangat akut dengan dahak atau lendir, maka ini nanti bisa diminum 3 kali, yaitu setelah sarapan pagi, setelah makan siang, dan sebelum tidur. Maka insya Allah dengan ikhtiar ini penyakit batuk berdahak yang sangat sulit disembuhkan, insya Allah bisa sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahabat Cakrawala Adventure yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, demikian tutorial bagaimana cara membuat ramuan jeruk nipis untuk segala keluhan atau penyakit batuk-batuk berdahak. Sekian, terima kasih dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.